Mandibulise bazalwane egameni leNkosi yethu Yesu Kristu. Ndiza apha nombono endawubona early 2025 apho ndiboniswe iNkosi ibindithathe yandibeka kwindawo apho ndacingayo ubana inoba yisaluni. Le ndawo ukuyibona kwam andizange ndizibone nje sendingena phaya, kodwa isaluni andisayi bazalwane. Kodwa uthe ungena kwam ndahlala kweso situlo andazi noba yikhawutshi na. Kuyaphithizela mantombi asemancinci, ayaphithizela ayehla ayenyuka. Ndibone sendinikwe le glasi. Glasi ndini andiyazi noba yeyothini kuthiwa yibeka apha emehlweni. Ndandisanxiba ke izipeks ngelo xesha, andazikhupha kuthiwa mandizikhuphe ke ndibeke le glasi. Eyi, engqondweni yam kube kufike ukuthi yeyi uba iNkosi Yesu ingandiyeka ndikule saluni, ingandiyekelela, uSathana angasuka agqibe ngam. So ke ngoku uthi kusenjalo ndisahleli apho basuke bemke bengathi kukho into ethe hambani ngoku. Bahambe la mantombazanana asemancinci anxibe iiminiskeyiti, anxibe ii-crop tops nje kuyiloo nto. Bahambe ndisaphethe ke le glasi. Suke kuthi gqi omnye usisi endicingayo uba inoba yi-owner yabo. Uthe esakuthi gqi lo sisi kwegqi umntu endimaziyo, ndaqonda uba yho, lo mntu uzawundibona uba ndizolantuka apha esaluni. Ndathatha le glasi mna ndavala amehlo wam ngayo caba ibiyindlela yoba mandivale amehlo. So ke ngoku uthe ukwenzeka kwayo le nto ngokukhulu ukhawuleza ndothuke mna seyisukile naloo glasi emehlweni, akho mntu uthetha nomnye, uthetha entliziyweni. Wonke umntu uthetha ngentliziyo. So ke ngoku ndithe ndisakuthi phapha, hayibo, sekubhaliwe entla kwesandla sam saseleft kubhalwe inamba bendicingela uba mhlawumbi ngoo-9 kanti ngoo-6. Ngoo-6 abanintsi, abanye mkhulu abanye bancinci, like babhale wathi 3, ubukuyibona ithathu injalo, naphezu kwenyawo lam laseleft. Kute kusenjalo xa ndiqaphela uba yeyi, apha imbi le nto yenziwe apha kum. Elo xesha ndi-blindfoldiweyo, kwenziwe le nto ngokukhulu ukhawuleza. Ndabiza igama likaYesu, ndithi xa ngegama likaYesu yonke into yangcibeka yavaleleka ngaphantsi kwelantuka egrawundini, kwavaleka nje ngaphantsi komhlaba. Ndawubona ukuvaleka kwezinto zokugqibela xa zingena, zagqunyelelwa ngaphantsi komhlaba. Elo xesha ke ndithi phapha sendishiftiwe ndayobekwa phi, ndathathwa ngomoya ndiyobekwa ekhayeni lam. Ndingaphandle ndijonge iinkwenkwezi. So ke ngoku kwezi nkwenkwezi njengoba zilayitile zintle kuthe qanga kakuhle, kukho lo mntu ondibonisayo izwi phofu. Eli zwi njengoba ndijongile phaa iinkwenkwezi kukho le migca ingathi kaWhatsApp. Le migca kaWhatsApp uba naniqaphela bazalwane, xa ibala umntu ethetha iqala ngaseleft, ngokwesandla somntu ke uqala ngaseleft ibheke ngaserayithi. But kulaa migca ndiqaphele into eyi-one ubana ngongathi ngumntu owenza i-V_N. Kumgca ngamnye kukho umoya ongenayo. Xa ungena iyastretsha umgca ngamnye, ustretshe uphinde ubuyele esimeni sawo, uwelele kwesibini nawo ustretshe, njalo njalo. So kule migca, le migca ilingana, eminye mikhulu eminye mifutshane, mide eminye mifutshane ngokwakaWhatsApp, ukuya ngokwevolume yomntu indlela athetha ngayo. So ke ngoku ndithi kusenjalo lifike izwi lithi kum, lo moya ngumoya ozayo emhlabeni ozodistroya umhlaba, utshilo. So ke ngoku ndothuke ndijongile lo moya kuba uyabaleka ngaphakathi kwale migca engathi kaWhatsApp. Nayo le migca phaa esibhakabhakeni ilayite njengeenkwenkwezi uba ke iinkwenkwezi yoba zilayita emhlophe, nawo ulayite emhlophe. Uyaphala, uyabaleka wafika ehafini wadlula. Yeyi, ndothuka ngoku ndabona uba yeyi, uza ekugqibeleni, uza ekupheleni. Beku-early 2025 phaa kooJanuwari, Februwari. So ke ngoku ndithe xa ndijonga ndafumanisa uba phaya mhlawumbi ehafini, kwikota, besekushiyeke nje into yobana into engangekota uba like uzigqibe ezaa lines. Lathi ilizwi ngumoya ozayo emhlabeni. So ke ngoku ndakhumbula ke ngoku ukothuka kwam xa sendiphaphamile, ndokhumbula ubana umoya welantuka ka-666
sokufutshane, sokude kufutshane ngo-2025. So ke ngoku bazalwana ndiza kwinto yoba ke ngoku ndiphinde leyo mhlawumbi mandiyeke kangaka, ndizawuphinde ndirekhodishe enye. Ndiyabulela.